Ja nurgalöögi lahti, aga seda siiski ei tehta. Ja tahaposti tuleb ja seal on päris ohtlik võimalus ja pall on väravas kohtumise 10. minutil. Narva Trans. Spel et Valmier. Fortišanī redz, ka bumbinējs ir tādā pretinieku, zaizceļās kājās, palīdzēt savai komandai. Centrējums, Arapadoru vārti! Fantastiski! Eilmise hooaja järel Kaljusse tuli enne mõned hooajad ka Sillamäel mänginuna. Nüüd Appiah tagasi. Nesterov, pall ka hästi läheb see pall sinna kasti.